Apay nakasukat ka. Papanam ka trabiin. Sa dino po ko ma. Mapanak iti pagprak-praktisan mi ti taekwondo Aginsayo ak man nga aginsayo. Makadlawa ka. Kasla rin na bii kamatan amapan ijay sentro. Gapulaang itiday ta taekwondo. Urumbang aginsayo ako naktumay. Iti kasta lumaban akto. Ha? Kun may sa, nung maipapan iti boxing, uno nyaman alaban, mausar ko ti taekwondo akas self-defense. Anya? So di nakman laplapdan ba kay? Ngamin, amok ti pagsaya ata. Nang runay takot adun ti tattao naglalastog dito lugar tayo. Day, si kambagayam ti masabat ko Fidel. Darabyan ka may. Ay, wala ta. Naggapuak kami ni Jacinto ta. Naginsayo iti taekwondo. Taekwondo? Apay, aging kita itultuloy mo pa ilang hayam day ta. Wala ta. Sana mabalin na sumardengak. Ha? Iti kasta, no adda gulo, kabutang dakita, aw. Ado ti madadal ko iti taekwondo. Ay, ndasaya, ngayon ano kasta? Ay, wala ta. Iso nga amin na masabat ko, agbutang da kanya. Ngamin, ang mga no taekwondo at ita. Adya! Anya? Kasta ti imbaga ni Fidel kada kayo, tatang? Ay, huwag. Aginsayo ka nung aginsayaw. Iti kasta, no adda ka nung gulaw, mabutang titatao kong kuwana. Anya? Ay, una yan. Di lata mapanagin sayo. Sana kasta ti ibagana. Huwag roda. Pangas na amin a pangas. Amin nga aramiden na. Masapul nga ipangas na. Anya pagbutngan ti tattao. Enton kwan, isulang aron ti pinakulan da, takita man. Ay, dahil tangaron ko. Kasta una iti panangipanpanakal na iti taekwondo nga adalun na. Apay lakay, anya di madamdamag ko nga ipangpangas mo ka no ti panagad-adal mo iti taekwondo? Sino tinakaibaga? Ay basta, adda nang idanon kanya. Anyang ipangpangas mo pagbagada. Di ko naman hindi umapal da. Anya? Mamuaklan ho sino tinangibaga iti dayta. Iso ti pangi-applyak iti taekwondo, nay. Saan nga kam malidag iti panagsasauda kung naktumay? Anya? Nang runa pa, ita ka na yung nakita nga aginsayaw. Ado ti mad-adal ko, abaro moves ti taekwondo. Mga no i-apply ko kada-kwada. Mga no di da makariingan. Ay sus, naglastugan. Pod no ti bagbagak. Mamuak lang no sino dayta, talaga apatayabot ti pangabangan na. Malagip ko tata. Da kayo lang matiyan mo ka nakasaritak idi na minsan Arabia nasabat kayo. Apay ka day. Ngayon, adda ka no dimanon ka ni bakit nga ipangpangas ko ka na ti panagsorsorok iti taekwondo. Ha? Iso masigurado ka da kayo tinakaibagay ti day ka. Ay, saan, Fidel? Anya saan? Laklakayan kaya chismoso Ang mga no kayat yung ada kayo ti pangi-applyak iti taekwondo. Nya. No diyo kayat atumayab ti banga-banga yo adi na oras. Liklikan nyo ti panagsasauyo iti saan ang nasayat kontra kanyak. Marengreng ti palayag ko. Ay, isti, kwa. Lapayag ko, kunak kuma. Ya. Kasta ti imbaga ti anak ko gan ka, Manong Anton. Ay, huwag. Ay, nahagyaman ni Fidel talakaya ko. Ano saan? Ang mga no iso ti pinatayang ibanga-banga na. Ha? Ay, pangasyaw tabagbagan nyo na dya, Fidel. Sana gaputagan adal iti taekwondo kat ipangas na mutay. Ay na, pasensyaan nyo kumanti anak ko. Bayam, kasaritak to man mapanak ije balayda. Ay, Huwag tanay agbalbalinin abastos ti awanan pain. Oray siya kalakalakayan. Ay, awanan ti respeto na.
Takayat ka makasarita, anak ko. Apay nanang, anya ti parikot? Parikot ko ti ugalim. Siyak nga ina ang ti mababae ni ti kastangar aramidam. Anya ti bagbagayo? Nasabat ko nila kay Anton, hindi na minsan nga aldaw. Ibagbaga na abastos ka kanong agsasao. Ti awanan pa'y nalakay. Kaya't nan sakit patayabag at talaga ti banga-banga na. Anya? Ay na Fidel. Pangaasip sa balbaliwam day tanga ugalim. Manipod na ginsayo kay ti taekwondo. Kastamot tan ti ugalim. Panagkunang kat ka ba ulam amin at tao? Saan kayo nagbidot iti day? Amin at tao dito lugar tayo. Awan kabutang ko. Ay man. Makita na dyan kay Anton. Ikak iti pagnakman na. Anya? Ay unay kan. Imayak lang nga ruda ang tapno bagbagaan ka. Nang kastakit din ti bagbagang. Inton ko ang sa nga raw timpabugbog na. Takitaak man! Una yan, ti kastang ugali day diyan, Fidel. Wanya ro dinsan. Panagkuna na siguro. Kabaulan namin at tao dito lugar tayo. Nagbidot ang iti kastang panunot na. Ang mga nudina na lagip akalugaran na. Dayto'y kikit ko lang, ti pangsipat ko kan kwa na. Ang mga nusanan ang makaring. Aniya? Ay unay kansan? Naguyong kamutan. Ay wala insan. Awan at talaga ti kabutan ko. Nang runa nukas kantua ng awanan bayin. Unay kan insan? Dayta mo ti may sa pagbilbilibak kan kakat. Aywan gaya minsan. Umadanin ti kasangay ti kaanakak. Saan ka di? Waninsan, abay ka de. Awisam tuman daytel. Agsango kami man. Karitak man iti dinanugan. Aniya? Tamakita man no anya di taekwondo nga ipangpas na. Yang wanat pain a Fidel. Mapan ijay sentro, lakay? Yun bakit? Mapana ka talaga? Ay na, nagpigsa ti tudo. Ngam mapan kalat na. Saan alapad day tatudo? Tagin sayo ak nga ron. Anya? Ada ngamin katipanggap ko apang i-apply ang iti taekwondo. Panagkunak ngamin. Tagibas sitin na ti kabaila. Ay man. Na, anya ka din day tang ibagbagam lakay. Unay kan, aday ta ka man ako nakon kay. Kasla di pakil ti ulom, gapula ang itiday ta at taekwondo. Mas daw hando bakal. Addan to pakayabot ti banga-banga na. Saan la day ta? Addan to pa isinak ti kararwana. Anya? Ne, siga maggayam. Di masabat ko, Fidel. Fidel the Great. Wan, siya nga ron. Naggapugan sa tidyan naging sayo, Wana, tapno ada lumaingak. Ay, ganda na. Hindi gasta. Ada pang self-defense mo ang makuna. Mabit lang. Abay, kapag lamang til lumaban, no bilang, ha? Agang kwan samat iti ibagbaga, ma. Ano kaya't mo diag dinanogtan? Naglastugan. Mabit lang, Fidel. Fidel the Great Taekwondo Master. Mabit lang, ha? Awan ka ditin. Naibaganinsan kwadarlin kan ka, ha? Awan, mat. Anya day ta? Kasangay ti anak Anton Sabado. Oh my God. Siya ako na mismo ti mga awis kan ka. Yak kayat ti makidin na kan ka nga awan makakita. Kayat ko, the audience. Mawatam, ha? Naglastugan ti awanan bay na tumboy? Ne, aping agong ungat kamatan lakay. Napulot ti ulok iti dadya tumboy. Inton kwan, tinutupak tupay. Ha? Pay man,
mapanak man inton Sabado di balay da Darlene. Kasangay ka no ti anak na. Katuan, imbagamit lang ni Darlene kanyak itay nagsabat kami. Kita man no niya ti maaramidan da di atumboy. Nakalaslas to. Ay nalakay, hukuman. Si kalangaruden ti mapan maki-birthday. Si kapay ti addaganas na nga agsao iti kasta. Takasano ko naglastog nga agsasaw da di atumboy. Ako namlan kabailan nakmat iti dinanukan. Siyak palahin, may tatekwondo ti karirin na. Pataya bekto pa iti banga-banga na. Gazano nga eh, pare ko eh. Gazano nga eh. Doon di tatawan, Nornong. Nakasagana ka ka din, ha? Anya? At, nanyapay lang ay tiguguam. Dinata na. Tapno po yan, dagiti tataw. Noanya ti, madadal mo iti ipang. Pangas mo at taekwondo. Anya? Ano? Awanan di adupay nga niya. Tumagdirgan daglaban ta. Natibag ko lang. Kagabalang mamin dagiti tataw dito lugar tayo. You're wrong. Anya? Di nakar-karagan sila. Ngamin, pasensya ang kalag. Ha? Nanya? Pasensyon ni bugbugam mo. Dumagdaraga tindag dinanugtan. Danugan gan. Maminsan pa. Anday ko. Ha? Naglastok. Kunamlan kabalang mami natataw. Abay, kapatagad adal ka iti taekwondo. Kat sumit lang ti ipang pangas mo. Ha? Wah. Ha? Danugang kagiti. Ha? Teka. Lumapad ka. Ipakat mo. Di kina. Taekwondom. Numubraman lang. Saan? Saan ka lumaban? Usdon. Na ito'y titanda naman. Saan amin na tao kat kalabanam? Kan saan amin tao kat mabutang ka? Gabulang damom ti taekwondo, ha? Wan. Di ikaw na naglasto-lasto, ha? Ang mga no'y tabay lang. Paya pa kung day tabang-abangam, ha? Anya? Nay, si Kama, iti masabat ko pa dahil. Ay, siya nga ron. Nga mapayagas taon, iti panagisam niya, tata. Ay, makapalag mo nga minday talakam. Kasaon na iti pangas mo, hindi nakasuro ka iti taekwondo. Ako namlan ka lam amin at tao. Ha? Pagarup mo, agbutang amin titawa masabat mo. Ang manya nga ina, tuboy lang ang katapat mo. Anya, dahil tangay na ramid na. Agbalin nga adalkan ka. Saan na nasaya at pangpangas, Barok? Do you understand me? Mangungot nga itawan tinapalabas. Yan maging gaita. Saan pa yan? Nagimbag ti dogol iti ropak. Agimbag tulat na, no maimbagan to. Ala, ingka man agpalastugan. Ha? Tapno buraken lang arod ni Tumboy day tarupam. Anya, matay bagamon bakit? Tapno mo man niya, imbes am asyanak gapo iti inaramid day di atumboy kan ka. Ngam saan, gunggunam ko nakpaikit di ah. Anya? Husto laeng day jay apanang bugbog na kan ka. Barang iso ti pagnakmam, nakalaslastog. Tumboy lagayam ti makabugbugkan ka. Saan mat niya imobra di ilaslastog mo at taekwondo?
Anya? Itaman pa'y ajak makikita ni Fidel ang lumabas. Ay na insan, damag ko asaan pa'y kanong nga imimbag dagiti sugat itirupa na. Aya, katusto ah. Tapno maamiris naman asaan anasaya at dagitar aramidan na. Sanak pa'y anapnak anang bugbugkan ko na. Ha? Masabat ko laday jay makita na. Ala, husinsan, saan na bale? Pinuruwam mo't idimay diti balay. Ay saan insan? Kurang pa'y dayay. Tapno mamin pinsan ngagnakaw. Nya ngay, Fidel. Siga magtimasabat ko. Kumusta mo din ngay detarupa mo? Naimbagan ka din. Ne, si Kamyam. Kwa? Saan? Sana ka lumaban. Saan ka akabailan? Anya? Pangasimata din ako mananwain. Ngamin, mabuti nga kan ka. Pangasim. Apay ko mga butang ka ngay. Taekwondo na! Nagbayagan! Kwa, saan ka lumaban? Di ta ka man langay. Ay, sa imbagan tirupak. Ay, ada ka man na masabat ka. Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, anyalaki din. Sigurado ka kadi nga awan asawam, wenno pamilyam tunyo? Ha? Wen ba't nay? Promise. Awan asawak. Mamati ka kumay ti bagbagak Saan ang agdaton king ka no da pamilya? Nasayaat no kasta. Kayat ko laang asiguraduan. Ngamin, amangan no ay ayatan ka. Kat addagayang pamilyam. Narigat mo't Ay, awan. Awan ti pakadanagam ko naktuman. Podno ti bagbagak. Kunjak maaramid ti agulbot iti tao ngay ayate. Agyaman ako unay iti day tangayim baga. Agyaman ako unay tunyo. Anya? Nagkapu ka man na ni Jayan ni Basnay idikalman, pare? Wen pare, ngam pangasim Tasaan mo ko mga ibagbaga iti ure asino. Ang mga numamon ni Jonah, narigatan pare. Ha? Ngam sa bagay, ayos lang nga mamon na. Ngamin, naumak matan gengwa na. Kaya't kung agwin naswas kami. Anya? Day tatipod no pare. Naumakon ka ni Jonah. Awanin tayo tamarikrik na para kengwa na. Unay kan, pare. Gapulang iti babae, kastanti bagbagam. Uray live-in kayo lang kini Jonah. Irespetom kumamit, pare. Ay na pare. Kasano nga respeto? Kahit awan nga ro din tayo at amariknak para kengwa na. Naa? Sos! Adakan ka tayo, pare. Makaamu ka. Anya, rabiin nga pumanaw ka manan. Papanam. Ada pa na. Kundi mo damagin pa. Dahil tatijak kaya't king kakay. Amin na papanak, masapol na damagay. Masapol ang mamuam. Nya kamutin. Anya? Live-in talaga Saan tapay ama ko na nga gasawa. Ngamin, awan pa'y papilda. So di nakman bagkalan siya, Jonah. Anya? Siguro, adda babae man niya. Ay tati paglayangam. Agsuspitsa. Dahil talagang ta, mong may baga. Wan-wan no saan laang ti isumbat mo. Kadungam mo. Kita ka man langan. Ne, da kayo matgayam, nanang. Wan, imayak tapadigwan kayo iti sidaan. Ay na, agyaman ak unay, nanang. Ngam ne, may sakmot amangan. Awan ni Tonyo. Awan nito niya.
Napanan na katrabe ay. Dakam mo nanang. Damdamagak itay, no sa dino ti papanan na. Ngam sa bali mo ti sungsungbat na. Anya, ay una yun ti anak ko. Sa di naman nga tan tinapanan na. Ang mga ano napanmanan ijay ayan dagiti barkada na asangur. Ay na, nasaysaya at no ijay tinapanan na nanang. Ngam no day taapan agbabae. Anya, Maditi agparparik na kanyakat. Ngam jakpay kayat ti agsao. Ngamin, awan pa'y ti ebidensyak nanang. anya. Pasensyakan to nyo. Ngamnas ken ama-amuam da ito ibagakken ka. Ha? Nay, anya day ta, bas nay. Pasensyakan, gaputasan kan ngay ayat ulbud kamit gayam. Adamit gayam live-in partner mo. Ha? Kunak lakit din no si katilalaki ang makaduak iti tungpal biyag. Ngamsan met gayam. Ay salbag ka, ulbud ka. Mabit lang. Uwan, pudno nga da live-in partner ko. Saan ko nga ayatan ni Jonah? Awanin tayo at amariknak para kenkwana. Ha, ulbud, di ko namkid di. Kaya't mo apaggidanan na kami. Di ta ka manlangan. Ayun gayam, dayto yung ti maudi pa nagsarita ta. Pangaasim, tadikan agpakpakita pa'y kanya. Anya? Anya? Gapulang iti pan nakiwin na sos ni Basnaiken ka? Daitan di pagparparikot ang pare? Ay, uwan pare. Kasladyak maklon na dyan ngay naramid na. Ay sos, unay ka na ya pare. Ay kit natural lang agsakit at talaga tinagam na Ngamin, iti sabali pa'y lang matatao tinakaamon na nga addagayam kalibin mo. Ay na pare, no siyak lang, urnusam kit din ti amin kada kayo kin ni Jonah. Anya launay ay ang amin ti alam iti babae. Basta pare, nagsakit tinakam ko. Pinmaysa, naibagak mo tidinkin ka. Nga awanin panagayat ko ni Jonah. Sana ya pare. Kunam lang dayta, gaputad dan babaim. Ay ngam no awan, maayat mo matlang itipod no ni Jonah. Ay, saan pare? Saan talaga? What? Atap mo nga da babae ni Tonyo? Wan mare, iso talaga ti instinct ko. Ay kat, paliiwam adamok mare. Agaramid ka iti dami account. Tapno maamuam no pudno nga adda babae na. Ha? Wan mare, uray kitaem, matiliw mo tayo dyan at Tonyo. Wan nga agpaisoan niya. Payman, agaramid akman. Wan mare, kalpasan na, kundi chat kamat akanukan kuana. Di ka lagpadlaw tapno matiklom. Makitam no anya ti pudno, ha? Makitam no talaga nga agbababae ti asawam. Ay, ti kalibin mo ko na kuma. Saan mo pa gaya mga asawaan niya? Sorry. Aday ta, nakaaramid ako iti dami account. Oh, ay katkargaan mo tan ay ti kunkundit profile picture mo. Tapno saan nakadkadlaw kasi ka. Wan nga agpaisoan niya. Urayan niya ritan. Basta ada profile na. Tapno saan madlaw ni Tonyo. Ikat mo to, matang. Yes! Nay. Naragsak ka. Siguro, pare. Adamanan barwachik semuanya. Ariglado pare. Adda talaga. Kanya, kita am na ito. Isupay team mo na nagchat kanya pare.
Ay, sus. Nagpindas siya. Kasla artista pare. Na, kahit arar mamanan. Ay, katuan na pare. Apay, kapoy. Ay, sus. Sika talaga, pare. Sakit mo sa dayta na kinababaerong. Si kakit dimot pare. Palipas oras lang, man. Kin pangasim tadi kagitandanon kan ni Jonah. Narigatan. Kahit kulang man no awanan di panagayat mo kan kuan. Ay kat oray pare. Ang mga no panawan na. Awan agluto ti kanak. Nubilang lang. Kayat mo sawan, adda para luto, addamet pangpalipas oras. Ay katuan na pare. Anya nga ron. Kat gwapo tayo, mat. Iso babae pa higit ti umuna nga agyat pare. Anya. Siguro, adda babae man niya. Ha? Anya ka din na itang ibagbaga? Awan babae? Adda nga min tinakaibaga kanyak. Nga adda ka no kasinsinnarak mo ili. Ay awan. Sana po no dayta. No patsyam. Ay kat patsyam Basta siya, awan babae. Kasta ti panagsasao na iti lalaki nga daramid na. Kasta. Anya? Di ta ka man lang. Ala, pumanaw ka no di mo kayat adanggan ti ibagak. Ay talaga pumanawak. Nakmanlangan ni Jayan danana. Makapawan ganas na gawid dito'y. Kasangsangput ko pa lang yung kastaki din ti bagbagam. Di ta ka man lang. Anya, pinanawam ni Juna gapula ang tadi mo kayat adenggan ti bagbagana. Una nang, marengrengak. Iso pinanawak man langan. Anya, Kasano mo ngamin? Kasangsangpit ko pa lang. Ngam isoki din, ti mapan na ibagbaga. At sino kumamot ti sana marurod ngay? ay natunyaw, saan ka marurod no pudnaw nga awan araramidam. Ti kunam kitday, marurod ka, gaputaadda talaga ti aramid mau. Nanang. Wan kunam, Ay, awan dararamida ka saan anasaya at nanang. Saan ko pa mo nakita iti personal na kacachat ko kay? na, adamanan ka chachat mau. Adda nanang, chat lang mo't kidi Ay sus matungpakan si katunyaw. Ha? Chat lang may ngayon ton kwan, sinabat mau. Ay, ad-adamanan ang makaungat ni Junakan ka. Pinanawak ni Jonah sa awasaw. Sa ita, da kayo mo't nanang. Umanawak man dito yan. Sapatig man langan da ito chik sa kacachat ko. Anya? Kano lang iti nag-chat daytakan ka? Ngamita, sabato mo? Un pare, magagara na ang aminin na makakita kin ko na kay. Unay ka na ya, pare. Ipatay mo ka talaga no awan babae man niya. Si kakit dimot pare. Saan mo ta? Palipas oras lang kunakmanan pare. Palipas oras ko na nga mairwam munton daytang aramid mo. Kasi man ni Jonah nga agan anos itinanam. Ay kahit no sana makaanos, ay kahit pumanaw Total, at damot da ito'y kacachat ko. Marig na ka labnak mate. Minuminuto nga icachat nak. Nag-sweet pie ko naman, George. Anya? Awan na da dya, na. Adayaw, no ikumpara kiti checks ko. Oray ni Bas na, hindi. Awan na. Ay, sus. Makaamu ka man langin, pare. Di nakmatdenggan nga uray anya ti pamagbagakan ka. Sapay la kuma, ta saan amaamuan ni Jonah day tangar aramidaw. Anya, natikloman ni Tonyo? Wan mare, ididamo pa ilang nga chat ko, natiliw ko, nga ada talaga ti babae na. Ngam di na ba'y amo ang sikadayt na? Saan pa ya? Ibagbagak nga rod nga agsarak kami. Kat nagwan mat, ti awanan bain. Anya,
Ay katuan ag sinarak kayo, tapno makigtot iti uray la unay. Uwan mare, agsinara kami kanukat inton Sabado. Apag isaw ngawan trabaho na. Anya? Ngam kalpasan ti panagsinnarak mi, panawa kon ti salbag a babaero. Jak kayatan, kaslaak maag nga agan-anos kan kwa na. Ay katuan mas daawak man ngamin kan kamare. Luklukwan na ka lang rudan. Rupa kan rupa pay. Enyam, di mo pala panawan. Ay saan mare? Panawa ko na talaga. Nauma akon. Itayak pa ilan dito eh. Ngam awan mo tin di babaya kasi narak ko. San samot tin nga umay. Oh, apay? Ah. Saan mo mauray ti babae akasinnarak mo? Ha? Jonah? Siyak day babae nga urayam. Jaski ka talaga. Ha? Talaga mo't anak putlan ka babaero niya. Anya? Inaramid ko lang day adami account. Tapno maamak na pudno nga ang babaeng. Ha? Naamak ka talaga ti hustong ugali man niya. Saan lang adjust a babaero ka? Manyak ka pa'y. Jonah? Gapulaan ta saan mo nga amo asyak ti kachat mo? Agsan kakit din iti naked kas kadaan niya dita? Ha? Tapno pa nga'y ayom iti babae? Siguro. Kas jay ti inaramid mo kadagiti naglabas a babae man niya. Jonah? Sana bale? Imayak lang ditoy. Tapno ibagak da ito'y kan ka. Panawan kan. Ay, sana Jonah. Pangasim. Diyak mga minamo si kagayam ti kacachat ko. Sumardang ka man? Dami account lagayam ti makatiklokan ka, salbag ka? Ha? Ti taka man langan? Tawanan. Jaklapat yan dahi ta alwam pare. Awan pare, awanan. Pinanawan na ko ni Jonah. Anya, pinanawan na kan. Awan pare, jak laim pagarop. Ngay sumagayam ti kacachat ko. Sus, agore ka man. Jak mawatan ti pagbagam pare. Kwa pare, inaramid na lagayam dahi dyan nga account. Tapno matiklo na kita raramidag. Siyak matatanga. Inchachat ko mag. Nagsisindak pa iti picture ko paray. Diyak amo ngay sumagayam. Saus. Awan ang road. Sana nagkuriti kinababayro pare. Ay, naawan mo. Talaga nauma kanya ako ni Jonah. Uray agpakpakasi Awanan na talaga pare. Pare. Agore ka. Dagyan lang pare. Amon pare, maaglaang ngamin ti babae makaano si tikasken ka. Impaturay mo met ngamin ti kinababaerom. Anya nga ita. Awan lang aron ti uray may sa anak kaanos ken ka. Pagbabaw yati naramid ko pare. Agbabawi ka ang naladawan pare. Ibagbagam idi nga awanen panagayat mo kin ni Jonah. Gaputatan babaem. Itatapi nanawan na ka, sangitam. Ay, sos, no di ka ba maaga? Oray sakitan tinakam mo, pudno mo ti bagbagak pare. Pare Carlaw. Pudno, timbaga tigayim mo kan ka. Maag ka. Ninanang may. Di kanto mga minmap na kiti may sa babay. Nagsingpot ni Jonah. Uray saan kayo pa'y ang nagkasar. Ar-aramidin na amay na pagrebengan ti may sang asawa. Ngam anya ngay tinaramid mau. Nanang. Di ka ba no may agsin na ay dito'y balay si katunyo?
Basol mo matlang, no apay akasta tinapasamakan ka. Day tanto ka kinababairaw, salbag ka. Ikarik nanang, agbalbaliw ako. Ay san? San ka nagbalbalew? Ah, Agornong kakit dia iti ado a babae. Ay, dami account lagayam ti makatikloken ka. No saan pa'y nga inaramid ni Jonakan katikasta. Tol-toloy mo lata. Iso nga ita, gondaway mo ti ag babae, uray manaw. anya! Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Ay na, makapakatawa mati istoryam lo siya anak ko. Kasta tatang, agkatawa kay Met, kas kunada nga ron, laughter is the best medicine. Ang di yumanan sobraan, tapno di da panunutan nga aguuyong kayo. Ay na, wanmat nga min lo siya anak ko. Mabitlaing lumabas tan iti paraangan da kurasaon. Mga no panunutin da nga isuda tikat katawaan ta. Anya kay laki din aya tatang. Anya kumangay ti bibiyang tayo kadakwada. Sa may sa, awan matirason tapno katawaan tayo ida. Lumabas tayo laang Met iti paraangan da. Ay, di tayo amo ti taray ti kapanunutan dagita kaaruba tayaw, anak ko. Sino ti tantan-awam, kurason? Bakit? Masino kumapay? Dagiti kagurgurak akaro ba tayo Aywan. Dalo siya kan tata Jose ti lumabas. Ay, nagbayat kit di ti kakatawaan na itay limabas na di ti paraangan tayo. Amang ano data matikat katawaan da? Isumati ko na. Agasam ngay. Tanagpig sa ti katawa da itay. Talaga natang sit dagita tattawa. Nasken nga ikanta ida iti pagnakmanda. Amuhon. Anya ti amomon lakay? Adda tinapanunot ko nga aramidan ta. Bakit? Anya ngay dayta na panunot mo. Anya nga minantay ko ng mga ibagam kanyak nanang. An-anuan nyo dagiti kawayan nga insang putyaw, rulay anak. Basta, adda pang usaran mi kadagita nanang. Anya? Di ulatan bibiyangan nanang. Awan mo't mariper dito'y balay. Anya kay lakit din ay nanang. Nagdagulit kayo matain. Mas daawak lang amin. Amangan mo't no adamanin kalukwan apang panunutin nyo nga aramidon iti asawam. Anya timbaga ni nanang mo kun ka itay Rolly. Salsaludsuden na. Nuan anwen ta dagiti kawayan iti paraangan tayo. Anya? Wen. Anya nga rutin bagam kun kwa na. Hindi ka madanagan. Saan ko nga imbaga kininanang ti plano ta? Narigatayin. Ang mga nukontrain namanin. Ay sigurado day ta Ninanang pailang matikunam. Kontraan na laamin. Kat, kaano arugyan ta ti plano ta? Rugyan ta inton rabii. Tapno awan makakita ka data. No kasta nga rod, i-charge kon ti flashlight. Tapno adda aramatan ta. Isaganak matan ti martilyaw. Kan isaganak aminan na masapul ta. Nasaysaya at no kasta. Kita laang no sa dino ti pagnaan dagita ka aroba. No maalada ng ti paraangan tayo. Nakitam ka din, nagiti kawayan iti paraangan da corazon kan Rolly, bonita? Ay, unay kan lo siya. Saan ka rin nga imbagakan ka? Adi nakawawagan iti bonita. Boni, kunamlata na. O sige, boni nga rudan ti iawag ko ken ka. Kat, nakitam ka diti ibagbagak? Una, nakitak na ijay.
Sa bali nga rin parparik na kanyak. Anya day tang agparparik na kan kaaya, friend. Panagkunak ka plano da, nga aladan ti paraangan da. Anya lakit din aya, friend. No aladan da ti paraangan da, de awanan ti pagnaan tayo. Huwag nga ron. Ang sapay ko ma, ta saan nga pudno ti atap ko. Kan may sa, iti anya kumaaga po nga aladan da, friend. At da siguro nang ngagda, adi da nagustuhan. Amumot na kitang hagasawa. Sensitive dalaunay. Rabiin, nga maadda kayo pa ilaang dito Ruar, Role, Corazon. Anya ti silsilawan nyo aya. Anya ti aramidan nyo dito Ruar, nanang? Nakita nga men nga adda ag silsilaw. Iso ari muara. Takayat ko ang makita no anya. Anya kay lakid din aya nanang. Imbis nga ginana kayo, tarabing. Huwag nga Rod, saan narong bangag puyat kayo? Haguray kayo. Di yu ibaga nga aladan nyo ti paraangan tayaw. Iso at talaga ti plano mi nanang. Anya? Sa dino nga ro ti pagnaandag iti karo ba tayo no aladan nyo mat ti paraangan tayo. Kat amuyo mat adito iti dalanda. Ay, kat diskartida matin ano sa dino ti pagnaanda. Anya? Good morning, Rolly, lakay. Kastamat kan ka. Corazon, bakit? Kita ti inaramid ta nga alad. Panag ko na, epektibo da itang. Anya kalakit din na ya, bakit? Sigurado da itan. Sigurado ang masorpresa nagiti tangsit aka aruba no makita dati alad. Awanan ti pagnaanda. Gonggo na da. Ang damat ni nanang di tarwar. Anya nga itar aramidan na di tabig-bigat. Anya kumapay. Napa na siguro kinita ti alad nga inaramid ta. Mabit lang, rumarak. Kasaritak ni nanang. Agawa am Rolly. Amangan ki din no plano na apaikat ti inaramid ta nga alad. Naglukon dagi jay nga gasawa. Napandaki di inaladan ti dalan ti karuba. Ay na, simro man ti kinatangsit da ako na ako. Ay, nanang. Kit-kita nyo matialan nga inaramid mi iti asawak. Anya kay lakid din aya, Rolay. Saan kayon a friendly kadagiti karuba tayaw? Itian niya kumaga pong agbalin kami a friendly. Katangsit damit kada kami. Anya? Katuan, amok akagurgura da kami dagiti karuba tayo. Ay sana po doon ay ta. Saan da kayo aguraan dagiti karuba nga awan mo't makagapaw? May bagayo ti kasta, ngamin. Saan ada kayo ti makangkangeg nanang? Amom anak ko. Nasaya at dagiti karuba tayo. Panagkunak kat da kayong agasawa ti ayan ti parikot. Naibus met gaya man ti asukar tayaw, lusa anak. Mabalin ka di nga ibawon ka agumatang. Day tala ang gayam, tatang. Anya ti ipagatang yu aya. Gumatang ka mutin iti tinapay. Tapno da ikapi tayaw. Anya pa, tatang. Day talaeng. Adto iti igatang mau. Ay na, idulin nyo kit di ti kakaiso akwar tayo, tatang. Adda pa'y mati kwartak dito Iso pa'y laang ati igatang ko. Sigurado ka kaday, anak? Wen, nagsuldo kami di kalman. Iso nga, adda pa'y laang ti kwartak dito tatang. Malangarawd, ingkan. Agawaam ta makakapkapi account. Oh, Lucia, sa dino ti mapanam? Mapanak ko magumatang, Bonnie. Ay na, awanan ti pagnandita. Awanon? Anyat kaya't masawan, friend. Inaladan mo't gawin da kurason, ti paraangan da.
Anya? Wan, naklatak nga ron itay bigat. Tawam mo ti mabalin na pagnanda tao. Sapay, nagngato ti naramid da nga alad. Anya lakit din dagita nga agasawa aya. Talaga samot nga aguuyong da. Uwang nga rod, nalipatan da siguro. Nga itilikudan ti balay me, ti dalan da no mapanday di bangkag da. Anyamot nga tati marik na da, no ti dalan damot ti aladan tayo, friend. Ay kat, as usual makiapa da manen. No siyak ti sika. Ano sampay lang ti magna iti ayandan ti magda. Adayo, ngam at least, saan da nga aladan ti pagnaan. Nay, apay nga itakalaang anak. Nabayagan ka mo matang, kat asidaglang mo ti store. Wan ta iti ayan daan ti magna tinagnaak, tatang. Apay nga ijay pay laang mo tinagnaam. Asidag kumano iti ayanda ko rason tinagnaam. Awanan ti dalan ijay, tatang. Anya? Awanan ta inaladan ti lukong agasawa. Iti anya kumaga po nga aladan da. Kat amu damit nga do tayo magmag na ijay. Amo pa'y kadakwada, tatang. Awan mat nga rod ti karbangan tayo nga agreklamo, tad dagadamat nga minday jay, tatang. Ay, una yun dagita nga agasawa. Anya ti araramidam, manang. Dadadaulam mo tanti alad nga inaramid may. Sana nasaya ti kasta kapanunutan niyo, kurason, anak. Ay nananang, noawan ti daddo mga aramidan niyo. Maturog kay latan. Sana day taalad nga inaramid, mi ti pagtripan niyo. Ay na, di kay kumaagbalin adaakas kadagiti karo ba tayo. Tainton tsimpo ti rigat, isuda ti adada at tumulong kada tayo. Tulong? Sino tinangibaga ka sa pulak ti tulong na kita karo ba? Ay anya kalakit din, aya. Ay basta, sardagan nyo rin tararamidin nyo. Tano saan, ipulong kayo ka ni Role. Imbaga ni Corazon, adanda niyo kano inikati alad, nanang. Wana, tapna da pagnanda giti karo ba? Anya kayo matananang? Isungarod nga inaladan mi? Tapno awan ti pagnaanda? Apay adadailin nyo? Na, Maminsan pa yung aramidan nyo ti kasta. napay, anya ti aramidam. Basta, di yu dadailan ti alad. Kay kumaagar aramid iti pakaibarbarangayan yo, Rowley. Ikatan yo ti alad iti parangan tayo, tapno adda pagnaandag iti karo ba? Ay, dahi tatisa na mapasamak, nanang. Kaya't yo ka di man ti sumango iti barangay hall? Di kay mabain kan ni kapitan? Iten niya kumaga po nga agreklamo da. Kat daga tayo mati inaladan mi, nanang. Anya? Ulitang nanang, daga tayo ti inaladan mi. Uray no daga tayo. Panunutan nyo kumama ti pagimbagan ti padayo at tao. Huston, nanang, nagadun nga imbagayo. Kasano nga road no dumtang to matigundaway adi na kay palubusan dagiti karuba amag na iti paraangan da. Oh, kabailan nyo ayah ti tumayab. Inaladan nyo matgayam ti likodan ti balayo, Bonnie friend. Wan, tadi dalan da kurason no mapanday di bangkag da. Anya? Katap no marik na damot adi narik na tayo. Idi inaladan da ti paraangan da. Anya nga tano, kastama ti aramidan me. Wan, tapno agnakam da. Laklakayan kan bakbakatan dan. Ngam kastapay lang ti araramidan da. Para makita no kabailan da ti tumayab. Si kakit di mat friend. Mun gayam, amo ka din ni Auntie Marta ti naramid ti anak kan manugang na? Katuwa na. Taitiayan da kurason ti pagnanaudan ni Auntie Marta. No apay mat adi na idalapdan. Ay na, uray ni Auntie Marta, saan da nga ipangpangag. Ni Auntie Marta mismo tinangibagay din na minsan ang nagsabat kami, iji paradaan.
Kaasimat nga rod yan ti Marta ama iramraman iti kalokwan dagita at tao, friend. Rumor ka kadi, Rule, lakay. Wan, mapanak iti bangkag ta. Nabayag matan asan ko apinasyar dagiti mulak. Sumurot ako na. Awan matla ti aramida mi jay. Dito'y kalangan balay. Agdalos ka, kanaglaba ka. Nakapaglabaak mo tun Ay kat magkita ka iti mabalin mong aramidan Wano saan? Agluto kalangan iti pangaldawan tayo. Ang damot ni Nanang. Anya kalaki, dinaya bakit? Adayo anayim imas tilutom, ngam tiluto ni Nanang. Anya? Nagawid ka mat adagos, Ruli, lakay. Kumusta ngay dagiti mulam? Ay, sana ka nakadanon iti bangkag tayo, kurason. Kasanumad ngamin, naaladan mo ti dalan tayo iti likodan ti balay da bonita. Anya? Ay, No kasta. Awan ti pagnaam ta inaladan da bonita ti likodan ti balayda. Husto akaday. wen nga rod Nanang. Masuro na kiti day di tao. Amuda lang aruda na sipod pa'y kati di ti dalan me. Daytan ti ibagbaga kanakaw. Daytan ti bunga ti dakas nga aramid Joe. No anyaman ti marikrik nam ita. Kasta mo ti marikrik na dagiti karuba. Idi inaladan nyo ti paraangan tayo adalanda. Nanang, Malaa, ag-practice kayon atumayab. Iti kasta, saan amasapul amag na kayo iti paraangan, wano iti likodan ti balay da bonita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din.